Chini family rao no zai khe yamo ni panda wo bai tini ration card tong do, tong pho zai khe ya rao michil khelai ou tini khe Gosiram to Kanchanpur. Okay, SDM office nouhkhla. Tongphaipai ou, mma mpha joto. Skang thing agami pho no sasaopai mai ya. Khe hothat hing dei pho no ong ha, reingphi pho. Hothat hing dei yo pho brouh bosuh. Nrao brao joto mma mpha, resettlement maipai ye, rang ri hah ya, hah ye, chala hahnai rao pho no ong ha. Khe hah ya rao pho no ong ha, khe khu ye tongphaimo rao khakchang ye ma tong ou. Khe bodei kheno tre tre ni somoi yo pho chung nangkhruhlai nai, nailai ya nai, are nang wa no are hing no ma tong no. Khe chung tini yo chung memorandum soi ye khuisoimo point khe, number 1 khe, bo 627 hama Kanchanpur sub division sing ye repatriation thanngmai ya khe ong tongmo ni kau wo chung soi ye khuisoimo, bo no officially khe ye sorkari acceptmo order ong ha kau khe, khe ya dei khe khe ye, baihkhouh ri ye, repatriation khe ri ni ong thou. Omo dei chung khe, chini memorandum wo khe soi ye sainglai mi. Khe bo ni kau wo khe brao khe sa ou, jang pho, bo ni kau wo khe brao no order khe le, officially khe order khe mo le no accept mo le kroi khou, are pho kau bai khe ri yagmo le tong ou. Abo khe proposal dei khe ye soi ye khuisoing ra nai, approve location no, ja location tongthaomo wo. Jang klau bai le ongphi ya pho, pho. O jang tre gboing ha klau bai khe, tre gboing district ha klau bai khe ye, soi ye khuisoing ra nai proposal. Proposal dei khe soi khuisoing ra nai, abo khe brao higher authority chu khe yo hoih nai, abo nini mmung sa, akhe abo concern form tong le khe nai abo document khe ya dei khe khe ye, DM, DM khe o Agartala houhgra rao no hoih nai, abo ni pai khe centre wo pho de sa no sa nai. Are ong phuh se nrao bsa khuisoing ha, abo no, kau kroi le kaham no le consider khe na, accept khe na, hingmo ha sing khe are ong phuh se repatriation le thanngmai nai. Are ya khe thanngmai ya. Ya dei khe soi ye bo yakoung yaphang ni samung no nrao sa khnari ye tang ra di hing ye bung no signal ri yagmo tong ba ye, abo dei khe abo suh jora le nrao no ang sa khnari mai ou, abo dei khe nrao soi ye, bo proja rao soi khuisoing se, soi khuisoing ra mai ou. Khe official bo declare ri ye accept ha hingmo le taoh wo jora le kile kroi khou. Abo dei khe sa tong ou. Khe tre mungha khe bo abo extension, ration, abo ni baoh panda wo mairong mai kha, taoh wa ni man kau. Abo pho no, SDM khe sa ou, abo pho no, bini level wo le mai ma pho kroi. Bo to officer, chung no nainai ni, wo le officer ase thaoh ong tong ba ska. Bini slái kchu khring ktor gbangma ba. Ong tong ba ye je bo joto suha point soimo. Bung khemehma lama le no kroi, are pho joto suha le bung zai khe khe nai. Abo ration extend mo rao. Akhe tre mungha khe bo, bo left out hing ou, abo sing khe abo mungsa, phehlai tongmo, de ong ha, tma ong ha, akhe kpa kroi ong ye se hing sna ne, akhe ration card pho tongpaimo se, ma to gbangther le chorai. Gbangther le chorai se, taoh wo left out hingmo ni abo mai sing ya ma hingmo le, ration card khe uang thing nouhkhong khanai le gbang le kile kroi, kom le kom. Are pho pah muh da rao ye, sa le bang nai. Aro pho rzang noi tham broi hing dei le ka de tong tang nong nai. Are phi pho abo pho chung sa ou, skang wo SDM song boro semai yo identify khe khe ye brao nouhkur thamchi nouhha identify khemo ni jora tong ou. Abo slái gbang tre tong ou, abo no nai ye tre, bono accept khe ma, approve khe ma khe ye chung saing ou, mo rao chung khui tong ou. Khe Tre mungha khe bo, bo repatriation khe man lama wo, khe skang pho no oro lama ma sa ha. Khe tre tre location le, tre tre location le existing khe, abo le approval, je gothemo dei khe no, sisa gbang. Khe ha, khe Hajasora camp le khe mai ya kong tong mi taoh wo lasing pho no, mung wo sa tong kho brao. Hajasora camp, nouhthai kholsol phe si hing dei le tong kho nai. Khe aro tong mai mungha sing khe tong chunai pho no tong kho. Abo existing camp ba, tongthaomo camp tongthaomo, tre tre le mai pai phi ya ba, aboro jora le ri phi ra di, tre tre no le sakphi ya. Are hing ye soimo pho no tong. Chung tma no soi, tma no misil cholai ni chung yang phi ya no hing no ma sa de dou. Aro lama rao chung sabi paimo yang tha dolai phi ya. Khe abo point pho tong ou. Bo joto suha, bo joto suha point khe, tei bo sa samo kau no. Bung bini level wo le, bo khe nai, bo khe mai ya hing hingmaimo le, tile toisa are pho bung, je bung comment rimaimo, nangkhruhmaimo, toikhruhmaimo, mchikhruhmo ma tong, higher authority yo bung hoih nai, DM no hoih nai, DM khe tre houhgra rao no hoih nai. Khe yang chini sing yo pho no, chung pho bo samung no ruhsuh ye, ruhsuh ye samung chouhkheng wo tang ye maimo ha sing khe, chung no pho no tang nai mani hing ye bung chai ruh phi ou. Khe bini sing yo to bung hoih nai, yang chini sing yo pho no chung pho no, kau chung pho no khe bo bini sing yo pho no, bo no chouhsuh ye tre, ruhsuh ye tre chouhkheng yo chung pho no, abala nai khe bung chai ruh phi ou. Ya bo khe tini yo jora le, kaham khe no bung je maimo jora le salkhaih ye khe nai are hing sa ou. Khe mairong mai san kau, bo le khuiphi ya, pho no le, chini mairong chánma deu khe February bai March le tong ou. Bo bo system ni. Abo February no chung chápai ha, March ni tuikhouhmai ya kho. Abo pho no ready hing hingmo no abo, bo bo system bai bo system ni bo samung, halai palaima, ha group ra ong tong ra khomum ba ye, gaichamai ya ong tong se chung saohthaih nai je domai king do ye bo no pho, bo March tam le, chung nrao no mairong ri tong nai, are hing ye bung sa ou. Bo suh nung tong ra ha, kau mkhrong khok le. Khakchang ha. Tini chung deputation khemo le chini president Khusi Bungma, bung khe Monu Chulingta ni location in charge. Abo bai Hajasora no maima keha ba la ye tongnai ni concern leaders hing sna. Khe Utasora wo pho no in charge ong tong ou, bung joto suh nangmo sa ha. Khe mang bai misil ma khelai hingmo ma tang bung sa ha, sa thing pho sisa short khe samchumo khe bo se. Poila wo Tripura government approve khemo location Monu Chulingta Hajasora mai sing ou. Khe abo dei no chini lugo proja khe mung bsa rilaipai ha. Khe rilaipai ye thanngma hing ye khaphang pho no jugalai ha, bsa ma joto jugalai tongmo ni bsai rao khe, NGO keha kenoi boro Tripura bsing yo ni borao ongnai objection khemo ni baoh wo abo je sorkari skang phuh tong di hingmo location khe cancel no khe ri ha. Khe bung sing khe tre tre location juda, district juda wo thanngma hing ye pho no chounglai ha. Ada ada zaga wo khe objection pho no tongphi ou, khokchima khongmo rao pho no zaga pho no tongphi ou. Khe haphung, tuibu, mkha mchiyama gbangma brouh, brouh pho no ong ha, abdei bai abdei bai. Khe waiha no ro tongnaima hing ye, siri yagphi ha ba hing khe chini lugo proja rao no. Chung thanng ye sorkari no nangkhruh ye, ajang bai thanng di hing di hing pho no thanng rilai mai ya onglai thanng. Khe government rao somoi timeline bana ou. Asuh bsing yo, je sorkari approve khemo location no thanngnai thanng ya ong sing khe, chung le nrao no le, mairong maikha pho no extension khe mai ya nai. Khe tre resettlement package pho no chung le rimai ya no ong nai, are hing ye government bai sa le samo no. Arpho chini lugo proja rao thanngmai ya, hingmai ya ong thanngmo ni ta tei yo tini yo, 651 le abo ni bsing yo no kláisoi thanng ha. Khe Panisagar sub division no kaiskang ching tre nouh douh bai khe 657 ong thanng ha. Khe abo no, sorkari no attention draw khe nai baoh panda wo se, tini yo satung watoi hingmai ya chini bo proja rao boro Kanchanpur wo hing ye ma tong ou. Kono bo tini ni misil le Tripura government ni against, central government ni against abo ya, just to draw attention from the central government and government of Tripura. Abo se. Chini problem no sort out khe nai, chini bipod no, chini bipod no central government, Tripura government khna thou. Taohsa zai khe thou. Hing ri ni hing se tini yo bo sulugo proja rao le ma mkhaih se. Tini government of Tripura no, central government no yak bataisa, khu bataisa mo pho no ong ya. Are ong baoh ye, buskang wo, 6959 total family ni bsing yo se bo 651 family pho, 57 family pho maisoi tongmo. Abo ni baoh wo se 600 crore central government banaomo ong baoh wo. Kaje to uchih ha central government, state government choung snam phi ye, uchih ha je chini takhu khukoi ekjon joto, bipod no nai ye, je tre brouh mai thanng dei khe mai re ma hing ye, tini yo chung misil ma khe nai se. Aro mi tini yo phainai rao joto khakchang ha, khe sudur aboro Monu Soilingta tong ni hingnai rao, Hajasora tong ni hingnai rao, khe Asapara wo pho tong khou, rzang noi tuita le pho family. Abo rao pho, abo rao mang misil chole mai ya, tini yo chung Mizoram chini yo 1997 chini chung boro khaih phailai ha. Tini yo mai tuh thanng ha mai chálai ye, mui tuh thanng ha mui chálai ye. Tini chung boina tau thoi dei thoilai ja ha. Tini, thoima ksi ha. Tini hor kham pai ha, watoi nouhba mai lai ye chung tongmo ong baoh wo. Tini je mainai rao mai thanng pho, tini mai ya rao no tre chung je phung tong thou hing chung bera tongnai ya. Aro mi tre tre location joto suh je phathar tongnai rao pho, chung joto abo ni khaphang bai khe ye nangkhruh le nai. Ang le, yakoung rao no mkrang kha no bikhouh thanngmai ha. Arpho bikhouh mai ya kho aini, ang bai pal tongnai, ang bai pal chánai, aini nouhbrouh, aini takhu khu le tini tma nai ha, tma suh nai ha si ya kho ong baoh wo. Tini yo je, resettlement mai pai tongnai rao, plot mai ye, package mai tongnai rao pho no tini boro misil wo bangma phaipai baoh khakchangma tong ou. Aro mi buskang somoi pho bo chini khaphang no uchih ha chung tuisa ye, je nangkhruhlai maimo le nangkhruh le nai nangnai. Are hing ye ma sa khe song ha kauklau. Buskang wo chung ro Kanchanpur wo tre misil ktor khe ma khe nai, nangmo sing khe chung taoh sisa, bos ni chung ma khe nai, ma mi khe chung bosi ni di lai ye thanng ha, tei bupang ni di bai bo kau no sa ou. Tini krung ye brao mahai attention namo kroi krung tong bo, chung bo di ong ye ma tong ou. Memorandum bo da sing o, bo tong ha, block wo tong ha, SDM office wo tong ha, Agartala.